Dari uang makanya saya kan pernah komplain nih pabrik aja wet awan versi 2 tahun bodol nggak bagus layain aja orang gede memang ini soalnya beli tos banget bunga ya berapa ini mas dia kan rusak lalu pengen awet udah ya setelah raga kalau di mas panas begitu jadi kalau makanya mau besaran sih insya Allah paling 5 boleh